Evo nas na vrhu ulice Glavica koja je slijepa. Idemo tu gore na trojku do Glavice pa na vlak. E-bike i stvarno uporno budale koje vole pedale, kao što sam i ja. Trojka je strma, nije baš održavana previše, ali upravo to što je strma je super, jer se jako brzo suši, što je top. Za zimu, kada ćeš napraviti puno uspona u kratkom vremenu, ispusteva, ne trošiti vrijeme, ova staza je bombon. Plus da ne kažem da je za vježbu intenzivno. Sa tvojih prek 25% ili 20% konstantnog uspona u prosjeku, stvarno se treba potruditi. Nogu, ovo je to što zadnja kiša razbacala, plus divni svinj. Neće se uredno moglo proći, ali eto, možda ću doći jedan dan sa grabljama, idem na cloudom i riješim. Primjećujete ni sebe, ni bateriju. Ovo je moj akni rješač, turbo. Opa. Ne veli lako tako. Ja ću ti ga lako tako od za mnom. Evo, 160 stopnica, evo ovako tako. Još ima grajem ove. Tu se gledamo lijevo, je zanimljivije i bolje za proći. Spojit ćemo se na planinarsku stazu i ide za veternicu. Dosta dobar dan i super uvjeti kod nas na zapadu. Baš top, vidio sam ranije na normalnom bajku i nisam izdržao.
opremu. Pripremim se klaviru i da budem pedalu. I evo nas. Ovaj nas idemo Glavica. Idemo dalje. Idemo dolje. Evo ga na vlaku što starta ovdje. I top stanje tu gore, 4 ruku, prašina. Prvi jump, hop, drop. Tu će doći kasnije drveni nastavak, ali do sad je to što smo imali. Ovo zna biti malo ovak skeči kad se smoči. Vele dečki i jučer da im je bilo malo napeto, to je čilo ok, ali kaj, ja nisam jedan. Idemo na drop, desna strana huge drop, lijeva čisti drop. I neko je bio zemlju na njemu da pa malo drugačije baca. Transkorić, malo apila. Prije nego se spojimo na jedinicu, koja je našu stazu i onda smije prema početku vetra, ne pada i starta više. Lakše koliko mjesec dana stara, tako da se još radi sekcije. Sad je ovo linija, ali kao i uvijek dolaze poboljšanja, jer nemam mi da sjeti doma i gledati televiziju. Tu će inače ići novi dio, ovako tako. Tako, eto. I se tu porazgreva. Hvala. I to je to, odnovač, ovo je to transfer. Transfer ide, tu se spaja na ovaj galični uspon za vepak i nide. Idem dalje bolje, jer je mogla kiša okrenuti, pa da iskoristimo vrijeme najbolje što može. Justice your pillow, waiting for your love.
cercato. Oh, I'm far away. Fantasy I love. Just can't get enough. Think I'd be everywhere I need your love. When I'm far away in another place, holding back to more, just as your pillow, waiting for your love. In all the ways, Questa fai 2 freddi grossa in another e già difficile place, tra all I'm thinking of, just can't get enough. Questo quello è tuo che dico per grazie. Non ho idro. Опа. Если я продолжу на доску.